penangkal petir apa yang digunakan untuk bangunan gedung Mall Ratu Indah ini? Konvensional itu. Iya, konvensional dengan elektrostatis. Iya. Terus Pertanyaan selanjutnya, standar nasional. terus pertanyaan kedua itu apa yang untuk pemeliharaan itu standar apa yang kita gunakan, SNI atau standar internasional? Ini Kalau di sini itu dua macam menunya pemeliharaannya, biasa dari kita sama dari vendor luar. Tahu? Kalau dari vendor luar kayak bagaimana dari ketenagakerjaan datang, terus sementara pengecekan dia benar juga begitu. Atau kalau kita sendiri pakai tangan kuil bau, biasanya standarnya. kebersihan. Berarti standar SNI Iya, ya, dengan dana SNI ya. Standar SNI. Standar SNI. Kalau untuk pemeliharaannya tuh waktunya Pemeliharannya ada kalanya 1 tahun 2 kali, ada kalanya 1 tahun 1 kali. Itu biasa dibersihkan, Biasanya dipoles, ini. digerindas. Oh, yang paling sering itu korosi-korosinya pemeliharaan rutin kayak gitu kan. Dan rutin. Iya. Pembersihan. langkah-langkah yang biasa dilakukan untuk pemeliharaannya itu seperti apa? Itu nih pembersihan, pengukuran ulang toh. Kan biasa kalau Skunnya dikasihkan sudah lari botnya biasa kan nggak mencapai itu, nggak sampai standarnya. Nah, itu dibenahi lagi. Kalau untuk Paling tinggi itu. Iya. Mungkin itu yang bisa saya tanyakan. Tidak mau lihat ke tempatnya banyak kan. Oh, bisa sih.